na voqa ni neimami sere masu ena nomuni serau na Kalou na Tamai keimami vakalomalagi. Ni ceguvi keimami vo ena mataka edaidai, keimami qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina. Ena yacamuni Karisito Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Jisu. Na domo ga ni kacikaci vei keda ena mataka edaidai, na ika90 ni Same, na tikina e 1 ki na tikina e 3. Oi kemuni Turaga na neimami tikotiko ena itabatamata kece ga, ni se bera ni buli na veiulunivanua, ia ni kemuni sa sega ni bulia na vuravura kei na vanua, sa i kemuni ga na Kalou, e sega ni tubu ka sega ni mudu. O ni sa vukica na tamata me kuvu ni soso tale, o ni sa kaya, dou lesu tale mai na luve ni tamata. Eda vakavinavinaka vua na Kalou ena nona loloma. Eda mai veisotaraki bula tale vakaveitokani ena nona vale tabu meda mai qaravi koya ena mataka edaidai. Eda veikidavaki na lewe ni lotu, turaga na marama, cauravou na goneyalewa kei kemuni na gone. Ko ni kidavaki tale ga o ni veisemati tiko mai ena mataka edaidai ena vale ni lotu oqo ena Centenary. Ena otioti ni Siga Tabu nikua, na Siga Tabu, otioti ni Siga Tabu ni vula o Feperueri. Eda donumaka tale ga na yabaki ni lotu vaKarisito ka vakatokai me gauna ni Lede. Meda masulaka me vukei keda ka vakasinaiti keda na Kalou na Yalo Tabu. Me sa vukei keda na Kalou ena noda lotu ena mataka tale edaidai. Eda tomana na noda sokalou, na noda ituvatuva, eda vakamuria ga na ituvatuva ni noda lotu, eda goleva ena noda vale ni lotu. Na imatai ni sere me liutaki keda yani ena mataka edaidai. Ia mequ meu dolu mai meu seretaka tu na iVakabula daudokai Karisito Jisu. Sa kerei meda tu cake, da lagata vata na noda sere ena noda vakacaucautaka na Kalou. vakalevu na sere. Kerei meda sa cuva meda qarava na Kalou ena masu. Meda sa masu mada. Tamai keimami vakalomalagi, kemuni sa na neimami Kalou. Kalou na Tamana, Kalou na Luvena, Kalou na Yalo Tabu, na Kalou sa dua bau ga. Keimami tacake ena vakarokoroko, ena vakavinavinaka ena vuku ni nomuni loloma ena mataka edaidai. Na Kalou ni sa bula, ni sa tiko vata kei keimami. Na Kalou yalololoma, na Kalou yalosavasava. Na Kalou ni sa tawa tubu, ni sa tawa mudu. Na Kalou o ni Tamai keimami. O ni tinai keimami tale ga ena nomuni vakamatautaka na veika kece ga ni ko ni bulia na lomalagi kei na vuravura. Nomuni na Turaga, o ni bulia, o ni tiko kina me yacova na siga saka edaidai. Era kaya na dau ni volavola ni sa i kemuni na Alifa kei na Omeka, na ivakatekivu kei na ivakataotioti. Kaya na dau ni Same keimami wilika na mataka edaidai, o kemuni na Turaga na neimami tabatamata na veivanua ena veigauna kece ga. Ena veitabatamata sa oti yani, na veitabatamata keimami donumaka ena gauna oqo, kei na veitabatamata e se bera, sa tu ga na ligamuni, ni ko ni bulia, o ni lewa na Kalou. Keimami vakarokoroko ena nomuni sau, ena nomuni kaukauwa, ena nomuni vuku, sega ni dikevi rawa, sega ni kilai rawa. Keimami sarava na vuravura totoka o ni bulia ena veika bula kece ga. Keimami sarava ena neimami bula vakataki keimami. Keimami sarava ena neimami vuvale. Keimami sarava ena nodra bula na wekai keimami. Keimami sarava ena veika buli kece ga o ni bulia na Turaga. Keimami sega ni vakamacalataka rawa. Keimami sega ni tukunikataka rawa. Keimami sa tukuna ga, vinaka vakalevu Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni lewa, vinaka vakalevu na nomuni tuvatuva me keimami yacova bula na mataka ni siga edaidai. Keimami ceguva ena icegu vakalou me keimami cabe mai na nomuni vale. Sa dina sara ni sega ni tu vei keimami na kaukauwa, na kaukauwa e tu ga vei kemuni me vaka na nomuni vosa na Turaga. E sega ni dua e lako vakaveitalia mai vei au kevaka e sega ni vakaraitaki koya ko Tamaqu. Vinaka vakalevu na icegu ni Yalomuni na Kalou na Yalo Tabu. Keimami dau cabe mai kina me keimami lotu ka qaravi kemuni. Na neimami Kalou, na neimami Turaga, kemuni na neimami Tui, kemuni na neimami Vakabula. Dui tu na neimami vakavinavinaka na mataka edaidai. Vinaka vakalevu na itavi kei na bula keimami qarava ena loma ni macawa keimami sa lako sivita mai. Vinaka vakalevu na vula o Feperueri kei na yabaki 2026. Keimami vakavinavinaka na nomuni veimaroroi na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni veivakalougatataki e vuqa e dui tu vei keimami, dui tu ena yaloi keimami, keimami vakavinavinakataka vei kemuni. Vinaka vakalevu na itavi o ni veikacivi tale ga kina na nomuni lotu keimami tu kina ena mataka edaidai. Keimami a buli me keimami qaravi kemuni, keimami sa vakavinavinaka na Turaga. Keimami tu ena vula oqo, keimami donumaka na gauna ni Lede, keimami dau vukei me keimami dau lotu, qaravi kemuni, keimami dau masu ka wilika na nomuni vosa. Keimami vagolei keimami tani mai na veika eso tu kina, dau tu ena matai keimami, tu e vuravura e temaki tu kina, ka vecei kina neimami bula. Ia keimami vatonaki ena gauna oqo, keimami lako mai vei kemuni. Na nomuni vosa dau vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu, ena qai soli me kena ikuri vei kemudou na veika kece ga oqo. Keimami tu ena matamuni edaidai, keimami vakatusa ni keimami tamata ivalavala ca. Sa sega sara e dua ivalavala dodonu, keimami sa druka ka malumalumu ena vuqa na gauna. Keimami kerea mo ni vosoti keimami na Turaga. Nomuni vosa, kevaka dou sa vakatusa nomudou ivalavala ca, sa yalodina ka yalododonu ko koya me bokoca na nomudou ivalavala ca ka vakasavasavataki kemudou mai na veika kece ga sa sega ni dodonu. Vinaka vakalevu na nomuni veiciqomi, vinaka vakalevu nomuni mate na kauveilatai Turaga Jisu me bokoci kina neimami ivalavala ca. Vinaka vakalevu na nomuni veivakavoui. Sa sega ni tu vei keimami na kaukauwa, keimami sega ni rawa ni kauta tani vakataki keimami na neimami ivalavala ca. Ia na vakabokoci ni valavala ca sa nomuni duadua na Turaga. Keimami vakavinavinaka ni ko ni ciqomi keimami, o ni vosoti keimami ena mataka edaidai. Keimami masulaka na neimami lotu ena mataka oqo, ena duidui colacola, duidui draki ni bula keimami kauta mai na nomuni vale. Ni vukei keimami, keimami vakatudaliga na nomuni vosa. Ni vukei keimami, keimami rogoca na domomuni na Turaga. Ni vakayacori vei keimami na lomamuni me vaka sa vakayacori mai lomalagi. Ni vukei keimami, kakua ni keimami dau muria na lomai keimami. Vakayacora na lomai keimami, keimami dau vakararavi na kaukauwa vakatamata, me keimami vakararavi vei kemuni na Kalou. Ko ni dau vakayaco ka ena neimami bula ka na taucoko ena vinaka kina neimami lakolako. Keimami vakatokai ni keimami luvemuni ena bula oqo, uasivi ni keimami rawata na bula tawamudu ni oti na bula eke. Na vakalevu ni ceguvi na neimami lotu ena mataka nikua. Na vakalevu ni vavakoso lotu totoka vakasinaiti na nomuni vale na mataka nikua. Me vukei keimami na Yalomuni na Kalou na Yalo Tabu ena nomuni vosa na mataka edaidai. Keimami sa masu ena vakarokoroko, ena vakavinavinaka ena yacamuni Karisito Jisu, na neimami Turaga, ko sa dau vakatavulici keimami, keimami masu vata ka kaya: Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni, me yaco mai na nomuni matanitu, me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami na siga oqo na kakana e rauti keimami. Ni bokoca mada na neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra era sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu kei na kaukauwa kei na lagilagi ka sega ni mudu. Emeni. Vinaka vakalevu na sere. Da vakavinavinaka tiko ena qaqa ni sere da laveta saka tiko ena mataka nikua. Sa voleka tiko ga vua na Kalou ena veigauna kece sara, eda na rawata tiko kina na kaukauwa kei na vakacegu. Noda bula, me vaka eda cabe kina vakalevulevu ena mataka nikua. Noda dauvunau saka tiko ena mataka nikua, eda marau ni ra tiko saka na vuvale vakavunivola levu na noda lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Turaga na italatala Doctor Solame Lasawa, ka ra veiliutaki saka tiko na radini vuvale, radini vunivola levu, Mere Lasawa. Ka da vakavinavinaka ni rau bulabula vinaka ena mataka nikua. Kau nanuma meu na vakadewataka na noda veikidavaki ki na vuvale vakavunivola levu ena mataka edaidai. Sa tiko sobu saka na turaga na vunivola levu kei na nomuni lewe ni vuvale. Kudra saka na turaga na italatala qase, na talatala veivuke, na veitacini vakaitalatala, na lewe ni noda ivavakoso. Ra oso saka tiko ena mataka nikua, ra sa nanamaki saka tiko ena dua na siga talei ni nodra mai rogoca na vosa ni Kalou, ka na vakadewataki saka tiko mai na noda vunivola levu ni noda lotu Wesele, ka sa kacivaki oti ena macawa sa oti, ka ra sa nanamaki mai kina ena mataka nikua. Keimami sa kidavaki kemuni. Vinaka vakalevu na bula. Keimami marautaka na bula vinaka solia saka tiko na Kalou vei na vuvale ena vuku ni itavi bibi ko ni kacivi saka tiko kina ena noda lotu Wesele. Keimami vakadinadinataka vakabauta vakalevu sara, sega ni itavi rawarawa ni qarava saka tiko ena noda lotu, ena vuku ni cakacakataki ni noda lotu Wesele, ena kena cicivaki, kena tuvani vakamatau na veika kece sara. Ia ni rawa ni o ni tiko ena mataka nikua ena ilesilesi ni noda valenilotu, ena loma ni noda tabacakacaka, keimami sa marau ka vakavinavinaka kina vua na Kalou. Ka keimami sa nanamaki ena dua na tukutuku bibi keimami na vakataudeitaki tale kina ena dua tale loma ni macawa sa tu ena matai keimami, me keimami na lako curuma yani. Vakanuinui tiko ni na kalougata saka tiko na veiqaravi sa tu ena yasamuni na nomuni valenilotu. Vinaka vakalevu ni da dau mai veitokani vata tiko ena loma ni valenilotu saka oqo, ka na lewe ni vavakoso, ka da marautaka tiko ni da veiqaravi vata tiko ena vuku ni Kalou koya sa kacivi keda. Ia ena vica na vosa saka ya au mai kidavaki kemudrau saka tiko kina ena mataka nikua, ena vukudra na turaga na italatala qase, ena vukudra na ivavakoso, talatala veivuke, na veitacini vakaitalatala, au mai kidavaki kemudrau saka tiko ena mataka nikua, sega ni balavu sa vakasaka ya na kena levu. Ni sa kidavaki na noda ivavakoso, ni bula vinaka, ni bula vinaka turaga na italatala qase, talatala veivuke, ni bula vinaka. Marautaki na noda cabe ena mataka nikua, nona vale na Kalou meda mai qarava. Dua tale na Siga Tabu vinaka ni noda mai cabe tiko vua na Kalou. Siga eda dau cabe kina ka da mai qarava na noda Kalou, ka da vakavinavinaka ni da cabe sara mai vakalevulevu, oso sara tiko na valenilotu ena mataka nikua. Tarai keda saka tiko na katakata, ia eda vakila na katakata vakayalo ena vakataudeitaki keda ena Yalo Tabu ena mataka nikua. Ni sa kidavaki saka tiko na noda ivavakoso. Eda marau ni da bula vinaka, qaravi rawa mai na itavi ena loma ni dua na macawa, ka da sa nanamaki tale tu ena dua tale na macawa ni veiqaravi sa tu ena matada. Ka da vakataudeitaki tale na vosa ni Kalou mai vei ira na turaga na vunivola levu ena mataka nikua, meda na qai lako yani ka qarava na itavi ena nona veikacivi, veivakataudeitaki tiko ga na Kalou. Vinaka vakalevu ni vakarorogo saka tale tiko ga mai ena mataka nikua. Vei kemuni ko ni lewe ni vavakoso, kei kemuni ko ni a dau duavata saka tu ga mai vata kei keimami ena loma ni valenilotu levu ni Centenary, na kena vatavata, keimami sa kidavaki kemuni saka tale tiko ga yani ena mataka nikua. Sa vakanuinui ni na yaco tiko na bula vinaka, kaukauwa, qaravi tiko na itavi. Ena vakataudeitaki keda tiko ga na vosa ni Kalou, meda qai toso tiko ga kina. Ko sa beka ya na vosa ni veivakadeitaki, ni veikidavaki, ko ni sa kidavaki saka tiko yani kina ena mataka nikua. E rau kidavaki saka tale tiko ga o rau na noda lewe ni vada ni turaga, rau vuli saka tiko, rau sa na mai veiqaravi ena loma ni noda valenilotu levu na Centenary, ka rau dabe saka tiko ena iliu oqo. Kerei kemudrau mo drau na tucake saka mada. Mereani Taginasau mai Sasa, Macuata, vata kei Litiana Qalo i Nasigasiga, Dreketi, Macuata. Rau sa yabaki 2 saka tiko, da sa kidavaki rau ena mataka nikua, da vakavinavinaka ni rau tiko. Vinaka vakalevu. Keimami sa kidavaki kemudrau saka ena mataka nikua, da na mai veitokani ena veiqaravi ena bula vakayalo ena loma ni noda vavakoso. Mami nuitaka ni na marautaka na mai qaveiqaravi ena loma ni valenilotu levu na Centenary. Keimami na tu ena yasamudrau ena vuku ni veitokoni. So tale ga na ka edrau na leqa kina, me keimami na bau veivuke kina na ivavakoso, nuitaki ni da na duavata tiko ga ena vuku ni veiqaravi. Da vakavinavinaka tale ga ena mataka nikua ni ra lelevu sara tiko na noda vulagi era tiko ena mataka nidai. Tiko vata kei keda tale ena mataka nikua o Apisalome Coka. E yabaki 7 tiko na nona biubiu na noda lewe ni vavakoso oqo. Ia gade saka tiko mai, ena mai gade vakaleleka ni mai bera ni na qai lesu saka tale yani. Api, keimami sa kidavaki kemuni saka tiko ena mataka nikua ena yaca ni Kalou levu o Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Keimami sa nuitaka ni na marautaka na nomuni mai tiko vakalekaleka vata kei keimami ena mataka nikua. Kei kemuni kece sara ni tiko ni sega ni tukuni beka na yacamuni, keimami sa kidavaki kemuni vakayadudua ena mataka nikua, da marautaka tiko na noda lotu ena noda sokalou ena mataka nikua. Ni mani tiko na noda ivavakoso, au tiko na turaga na Vunivola Levu, mai veikidavaki vakalekaleka sara vei kemudrau, vaka kina vei ira na noda ivavakoso sa vakasaka yani na kena levu. Na noda lotu ena yakavi ena qaravi keda saka tiko kina Apolonia Marama ena 5 na kaloko. Na lotu masumasu ena macawa saka mai oqo ena qaravi keda saka tiko kina ena siga Vakarauwai, Venia Nasaku, ena Siga Tabu eda na qarava kina na noda vakayakavi ni Turaga. Au via vakamatatataka na tikina oqo, eda sa na qarava na noda vakayakavi ni Turaga ena lotu masumasu ena mataka ni Siga Tabu. Mataka lailai ga ni Siga Tabu, kena ibalebale meda sa na rokuta toka mai, kevaka eda na vinakata meda vakayagataka na vakayakavi ni Turaga, lotu masumasu ena 6, sa na qaravi ga kina na noda vakayakavi ni Turaga. Ni tiko na ituvatuva eda na qarava ena yakavi, ka nanumi meda sa na qarava na noda vakayakavi ni Turaga ena mataka. Na lotu ena Siga Tabu saka mai oqo, ena 10 na kaloko ena qaravi keda saka tiko kina Talatala Samuela Delai. Ena yakavi eda na lotu cokovata saka tiko kina. Sasamaki kei na qaravi ni senikau kei na talivunau, dou na sa nomudou na iwasewase naba 6. Na lesilesi ni vunau ena loma ni noda tabacakacaka e Tamavua-i-wai, me na gole saka yani kina na qase levu vakacegu, Talatala Epineri Vakadewavosa. Veisari me na gole yani kina na italatala veivuke. Sevesi me na gole kina na turaga na italatala qase. Kalelei me na gole kina na vunivola ni veivakalotutaki, Lias Koroi. Na Bokobuka me na gole kina na qase naba 5, Meli Baledrokadroka, vakataka kina na Juvenile me na gole yani kina o Salome Naulumatua. Sota ni veimatasoqosoqo ena macawa tu mai, na kena gauna ga, dou na soqosoqo ni turaga, veiliutaki na wasewase naba 5. Sota ni veimataiwasewase, na wasewase naba 1, dou na lotu ena valenilotu, dou na mai lotu i ke ena yakavi ni siga Vukelulu. Na wasewase naba 2, dou na lotu vata tiko e Baniwai. Na wasewase naba 4, dou na lotu saka tiko ena nodra itikotiko Lekima kei Joana Mucunabitu. Na wasewase naba 5, dou na qarava matasiga lalai, matasiga naba 1, dou na qarava vei Jomakita, matasiga naba 2 vei Talatala Qase, kei na wasewase naba 3 vei Semi Lewenaqila. Naba 7, dou na qarava vei Asinate Tuitubou. Vica saka ga na veivakananumi bibi kau na via veivakananumi saka tiko kina. Eda sa rogoca saka tiko na Raici Jisu Matua, ka sa tukuni saka tiko mai ni da na tavoca tiko na noda masumasu sema yabaki tolu na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Eda na qarava saka tiko ena Siga Tabu saka mai oqo na kena tavoci. Ka da na lotu vata saka tiko ena wasewase e loma, tekivu mai Kinoya me yaco yani Suva Vou na wasewase e loma oqo. Me da na lotu vata ena tekivu na Tayabe ena Schooner Park, me na yaco sara yani Albert Park ena 3 na kaloko ena yakavi ni Siga Tabu mai oqo. Oqo na ituvatuva yabaki tolu. Rau cakacaka vata kina na Lotu Wesele e Viti kei na tabacakacaka ni ovisa na kena valuti tiko ga na wainimate ni veivakamatenitaki. Ka da sa na tekivu saka tiko ena noda mai tavoca na wasewase e loma ena Siga Tabu mai oqo ena 3 na kaloko ena Tayabe mai na Schooner Park ka yaco yani ki na Albert Park. Era na dabe saka tiko na matasere ni wasewase o Suva. Na isulu eda na vakaisulu vulavula kece saka tiko. 3 na kaloko ena mai tekivu na Tayabe. Ni qaravi tiko ga na tavoci ni noda Ena dau tavoci na ituvatuva saka oqo, ratou sa na tekivu sara tiko ga mai na wasewase o Ba. Na lolo kei na masumasu macawa dua. Ka na qaravi tiko mai vaka alphabet me yacova sara mai ni yaco mai vei kedatou e Suva ka na cowiri saka tiko mai na yabaki tolu. Sa nuitaki ni sa na matata na tikina oqo. Koya saka oqo kau tukuna saka tiko kina ni da na qarava ga na noda vakayakavi ni Turaga ena 6 na kaloko ena mataka lailai, ka da na vula vou ga ena sigalevu 3 na kaloko, me da na sa na qarava yani na noda lai tavoca na ituvatuva bibi ni kena valuti tiko ga na wai ni gaga ni veivakamatenitaki, ka qarava saka tiko na lotu Wesele vata kei na tabacakacaka ni ovisa. Sa nuitaki ni da sa na matata vei keda na itutu saka oqo. Noda bose vakarau ni valenilotu ena qaravi na Siga Lotulevu. Noda bose vula tolu, tabacakacaka o Suva, ena qaravi ena Siga Vakarauwai ena 10 na kaloko ena valenilotu mai Tamavua i Wai. Dou saka na komiti ni yau ni noda valenilotu, sa kerei me dua na nomudou bose ni suka na lotu ena mataka nikua. Na noda vakaligaliga ena Siga Tabu saka mai oqo. Sa raica sa veisoliyaki saka tiko yani qori na tikidua, sa tiko tale ga kina na veiwasewase eso ni vakaligaliga eda na qarava. Sa kerei saka tale tiko ga vei kemudrau na tuirara ni wasewase naba 3 kei na wasewase naba 4 na kena vakarautaki na kena veiwasei yaki na vakacaca ni vakaligaliga. Tukutuku bibi saka tale ga ena vuku ni vuli sere ni noda vavakoso. Sa tukuni tiko oqo na vuli sere ni noda vavakoso ka sa vinakati saka tiko oqo e vuli sere ni tabacakacaka ka da sureti kina na vavakoso ni valenilotu levu ni Centenary me da lewena. Ena qaravi saka tiko ena Siga Tusiti ena 5 saka na kaloko. Sa nuitaki ni da na duavata saka mai kina. Da lako mai vakalevulevu, da mai vuli sere ena noda vuli sere vakatabacakacaka, ka da vavarau saka tiko yani kina ki na bose vakayabaki. Sa nuitaki tiko ni da na duavata ena noda mai tovolea me da mai vulica na sere e vakacaucautaki tiko kina na Kalou. Ia me da lelevu mai. Sa nuitaki tiko nona kerekere na iliuliu ni sere ena noda tabacakacaka. Veivakananumi saka tale tiko ga vei kemudou na isoqosoqo ni turaga na nomudou sapa e 35 na dola. Nuitaki tiko ni da na kumuna mai ena veiwasewase, na soli sara mai ena vuku ni noda sapa me mai kumuni. Mani tiko saka na turaga na Vunivola Levu, ni tiko na radini Vunivola Levu, ni tiko na noda ivavakoso, mai kacivaka vakalekaleka na veika saka eso me kacivaki vei keda ena vuku ni macawa tu mai, sa vosa na kena levu. Sa masu. Neimami Kalou, sa dua tale na macawa sa tu ena matai keimami. Sa tu kina na nomuni veikacivi vei ira na nomuni matatalai. Ia keimami sa kaya tiko ga na Kalou me keimami tukuni kemuni tale tiko ga ena veivanua keimami bula kina, keimami vakaraitaki vinaka kei kemuni na neimami Kalou. Keimami sa kerea na nomuni Yalo Tabu me na tiko vata kei keimami. Jisu na neimami iVakabula. Bera saka ni ra vakaitavi na gone na mataka nikua, au tucake meu dolea na vosa ni veikidavaki sa tau oti ena vukuda ena mataka edaidai. Ni tiko na turaga na italatala qase, ni tiko na turaga na italatala veivuke, ni tiko na turaga na ivakatawa, na tuirara, kei kemudou na qase ni lotu. Meu tucake na mataka edaidai meu dolea na vosa ni veikidavaki rogorogo vinaka eda kidavaki vata kina na mataka nikua. Kila ni sa wale ga ni keirau kidavaki, kidavaki tale ga o rau na goneyalewa mai Samabula, rau tiko ena mataka nikua. Na kidavaki tale ga, na kidavaki vakaivavakoso, eda sa bulabula, eda totoka ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na dau veinanumi kei na veimasulaki ena veiqaravi ena valenivolavola ni lotu. Vinaka vakalevu tale ga na veitokoni vakayago, vakayalo. Mai tu tale ga na mataka edaidai meu vakavinavinaka ena wasewase naba 5 ena vuku ni vaqa ni veiqaravi ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na turaga na qase na wasewase naba 5, kei na Tuirara kei na nomudou vuvale na lewe ni wasewase naba lima. Vinaka vakalevu na veinanumi kei na loloma keitou bauvataki tu kina vakavuvale. Sa neitou masu me vakalougatataki kemudou na Kalou. Da vakavinavinakataka na Siga Tabu nikua, ni na vukei keda vata na Kalou ena noda mai lotu ni da donumaka na imatai ni Siga Tabu ni Lede. Totoka vei au na irairai ni vale ni Kalou ena mataka edaidai, sa noda masu vata ni na vukei keda na Kalou ena gauna eda donumaka, me vakasinaiti keda ka liutaki keda ena nona Yalo Tabu. Ni tiko saka na turaga ni talatala qase, turaga ni talatala veivuke, tuirara levu na ivakatawa, kemudou na qase ni lotu, na ivavakoso, au tu cake meu dolea na vosa ni veikidavaki rogorogo vinaka sa tau oti ena vukuda, sa vaka saka ga ena kena levu. Soli saka na gauna oqo me ra vakaitavi kina na gone. Sa dua noda masu. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena nodra susugi tiko na luvei keimami ena vakabauti kemuni, ni sa i koya na yavu vinaka taudua ni bula oqo. Keimami vakavinavinaka ena matawilivola ni Siga Tabu, era tu vakavolivoliti ira na gone, o ira na qasenivuli ni wilivola Siga Tabu. Keimami sa vakavinavinaka na Kalou ena nodra lagata ena mataka ni siga edaidai. Sa i kemuni na itekitekivu vinaka taudua ni bula. Yavu vinaka vakataudua tale ga ena bula oqo. Yavutaki tu na bula neimami vakabauta. O ni na tekivuna, o ni na sauma i loma, o ni na vakacavara vakavinaka ena nomuni matanitu, sa i koya na bula tawamudu, na bula vata kei kemuni. Sa sega ni dau lekaleka na ligamuni, sega tale ga ni mataboko na matamuni. O ni na maroroya na nodra bula na luvei keimami ka raici ira. Me sa isususu vinaka na Kalou ni vakabauta na nodra bula na qasenivuli ka vaka kina na matawili vola ni Siga Tabu. Masulaka nodra vuli, maroroya na Kalou ena dua na macawa vou. Keimami tataunaki ira ena tekivu ni vuli ena siga ni mataka. Maroroya na nodra sala ena vanua era lako kina, nodra vuli ena macawa oqo. Maroroya na nodra bula na qasenivuli, vukea na nodra bula na veikoronivuli kece sara. Maroroya na Kalou tabacakacaka ni vuli. Maroroi keimami ena macawa oqo, me sa dua na macawa ni vakarokorokotaki kina ena nodra tuberi na luvei keimami. Ena yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Jisu. Na noda lesoni, lesoni vakarautaki na noda ivola ni wili Vola Tabu na veisiga, na Maciu na kena wase 4, mai na tikina e 1 ki na tikina e 11. Maciu wase 4, tikina e 1 ki na tikina e 11. Sa kunei na noda lesoni, sa noqu itavi meu vakarogotaka yani. Sa qai kauti Jisu cake na Yalo Tabu ki na veikau me dau veretaki koya na tevoro. Ia ni sa lolo ko koya ena siga e 40 kei na bogi e 40, sa qai via kana. A sa lako mai vei koya na dauvere ka kaya, kevaka ko sa Luve ni Kalou, mo kaya mada me vuki me ibuli madrai na veivatu oqo. A sa vosa ko koya ka kaya, sa volai, ena sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga, sa bula ga ena vosa kece ga sa lako mai na gusu ni Kalou. Sa qai kauti koya na tevoro ki na koro tabu, ka vakatikori koya ki dela ni valenisoro. A sa kaya vua, kevaka ko sa Luve ni Kalou, mo rika sobu, ni sa volai, ena vakaroti ira na nona agilosi ko koya ena vukumu, ia era na keveti iko ena ligadra. De dua na siga ena tavutu kina na yavamu ki na vatu. Sa qai kaya vua ko Jisu, sa volai tale ga, mo kakua ni vakatovolei Jiova na nomu Kalou. Sa qai sa kauti koya tale na tevoro ki na dua na ulunivanua cecere sara. A sa vakaraitaka vei koya na matanitu kece ga e vuravura kei na kedra iukuuku. A sa kaya vua, a ka kece ga oqori kau na solia vei iko, kevaka ko na cuva sobu ka vakarokoroko vei au. Sa qai kaya vua ko Jisu, mo lako tani, Setani, ni sa volai, mo vakarokoroko vei Jiova na nomu Kalou, io mo qaravi koya duadua ga. Sa qai biuti koya na tevoro, ka raica, sa lako mai eso na agilosi ka qaravi koya. Sa qai wili oti na noda lesoni, da kerea vata vua na Kalou na veivakalougatataki ni nona vosa. Kena gauna sa me lagati vei keda na noda Same ni vakavinavinaka. Kerei meda tu cake. Sa masu, keimami cabora na veleti ni soli sa tu ena matamuni ena matai keimami na Kalou. Ni vakalougatataki keimami, me keimami dodoliga ena yalo e dina, ena yalo e lomani kemuni. Ni vakalougatataka na kena vakayagataki na iyau ena nomuni lotu, mo ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Keimami masu ena yacamuni Karisito Jisu, na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Vinaka vakalevu na sere. Au sa qai kila tale ga ni dau tauri sere nikua o Vili, eda sa vakavinavinaka kina. Eratou sa lewe levu sara, eratou sa tauri sere tiko vei keda. Da vakavinavinaka vua na Kalou ena noda mai lotu vakalewe levu sara ena Siga Tabu nikua. Iotioti tiko ni Siga Tabu ena vula oqo o Feperueri. Eda vakavinavinaka vua na Kalou ni maroroi keda me yacova tiko mai ena siga edaidai. Nodra vuli na luveda, na nodra cakacaka na qase, se da tiko i vale, eda sa vakavinavinaka vua na Kalou na lewe ni lotu i Centenary ena siga edaidai. Keirau cavuta na vakavinavinaka, au a lako mai na noa, eratou sasamaki tiko i ke eratou eso na qase, dua na turaga vata kei iratou eso na gone. Eda sa vakavinavinaka vua na Kalou, rairai vinaka dina na senikau ena siga edaidai, ena veisiga kece ga, veisiga tabu kece ga. Eda sa vakavinavinakataka tiko na Kalou ena kena rairai vinaka tu na noda itikotiko ni lotu kei na igu eda tiko vei keda ena noda veiwasewase yadudua, ena noda dau mai samaka na valenilotu, ratou tiko na wasewase naba 5 ena siga na noa. Vinaka vakalevu qase naba 5, dabe sara toka mai ra o koya. Da vakavinavinaka, vinaka vakalevu. Ena mataka ni siga edaidai sa vakauta tiko yani na vakavinavinaka ni Lotu Wesele ena igu kei na veiqaravi ena siga ena noa. A kau tiko yani na tali ni vunau ena itikotiko ni lotu mai Horama Mission Compound. Sa cavuta tiko na vakavinavinaka levu ena yalovinaka ena vuku ni tali ni vunau e kau tiko yani me vaka era vakaraitaka tiko na radini talatala ena mataka ni siga edaidai. Ni vosota, au sa balavu tiko na noqu qai dau mai lotu i Centenary. Sa levu ga na gauna au lauta tiko mai Colo-i-Suva. Sa balavu na noa sara ga au sa qai lako tiko mai. Au lako tiko mai ena itikotiko ni lotu ena neitou sa dau tiko voli ga vakaveitamani mai Colo-i-Suva. Sa vanua tiko ni vakavakacegu. Sa vakasamataki tiko ena dua na gauna na vakacegu na ilakolako oqo. Sa lai caka tiko vakamalua eso na ka ena vuku ni vakavakarau ga ni da na sega ni vakacavara na ilakolako oqo. Me vakataki Jisu ga sa sega ni vakacavara na ilakolako oqo. Sa lai caka tiko vavinaka eso na tikina. Me vaka ga o keimami e dau vayalayala tu ga na neimami tiko. Vinaka vakalevu na Same. A ratou toka na marama, ratou toka, vinaka vakalevu na Same, vinaka vakalevu na mataka ni siga edaidai. Ia sa dau qaravi tu ga na lotu masumasu mai Colo-i-Suva kei na lotu, sa dau rawarawa tu ga na lako i kea. Ia vakavinavinaka na mataka edaidai keitou mai lotu eke ena neitou ilakolako mai na noa, mai lotu masumasu ena mataka nikua. Sa cavuta tiko na vakavinavinaka levu ena noda mai lotu masumasu ena mataka ni siga edaidai. Sa dua na gauna oqo meda sa vakasamataka ni da sa yacova na noda yabaki vou vakalotu ni noda Lent season. Ia sa gauna dina ni noda masumasu, gauna ni noda veivutuni, gauna ni noda lolo kei na masu. Gauna tale ga ni noda dau wilika vakalevu sara na vosa ni Kalou me noda iyaragi ni kena vakabalei na meca, vakabalei na ca. Me vaka ga na italanoa eda rogoca ena siga edaidai ena Maciu na kena wase 4, na italanoa ni veitemaki nei Setani vua na Turaga na noda iVakabula ena loma ni veikau, ka sa nona iyau tudei na Karisito, sa i koya na Yalo Tabu ni Kalou. Era seretaka na marama ena siga edai, sametaka na marama, o ratou lagata na matasere. Sa noda iyau levu ena siga, ena gauna oqo, na kaukauwa ni Kalou kei na iVola Tabu kei na nona vosa na Kalou. Eda sa qai samaki ena vuku ni vosa, eda vosataki vei keda, da savasava tiko ga kina, sega ni vakabalei keda na meca kei na ca, ni maroroya na lomada kei na yaloda na nona vosa na Kalou. Sa qai kaya vua ko Jisu, mo lako tani Setani, ni sa volai, mo vakarokorokotaki Jiova na nomu Kalou, ia mo qaravi koya duadua ga. Na noda tikina koula ni noda lesoni mai na noda ivola dusidusi ni wili Vola Tabu ni veisiga ena Siga Tabu nikua. Na kena ulutaga, meda lako sivita na veivakatovolei ni vu ni ca ena kaukauwa ni Kalou. Sa da rogoca tiko ni sa kacivaki ena mataka edaidai ni da na tayabe ena loma ni macawa mai qo, meda lai lotu ena Albert Park ena 3 na kaloko me tavoci kina na masumasu yabaki tolu ni Lotu Wesele e Viti. Ena kena sa ciqomi meda sa gole kina, ena kena sa ciqomi na noda bose ni komiti ni cakacaka levu sa oti, me sa yabaki tolu na noda masulaka na kena kaukauwa ni kena tete tiko ka vakayagataki, ka sa veivakaleqai ena gauna oqo ni waigaga ni veivakamatenitaki, ka sa kerekere vakabibi tu ga kina na noda vanua na matanitu, ka sa cakacaka vata kei na lotu ena gauna oqo. E sega wale ga ni da na tayabe o keda, era na tayabe tale ga na veiwasewase eso mai na noda veiwasewase eso. Eratou na tayabe mai na wasewase o Ba ena Siga Tabu mai qo, ena nodra lai lotu tale ga, ka ratou sa na masumasu ena 12 na kaloko ena bogi ni Siga Vakarauwai me kida na mataka ni Siga Tabu, me sa lai 12 na kaloko sa tekivu na masumasu ni wasewase o Ba. Me sa masumasu era lolo macawa dua, ka da na masumasu tiko na veiwasewase. Masumasu eda lolo, sa da tuvani tale tu ga me caka na veivakararamataki ena tabacakacaka ni ovisa, ka vukei tale ga na tabacakacaka ni ovisa na gauna oqo, meda tu vakaukauwa na lotu ena noda vukea, vukei na nodra cakacaka na tabana ni lawa, meda vukea na matanitu ena gauna oqo ena noda tovolea ena nona kaukauwa na Kalou, meda vakamalumalumutaka na meca a veivakaleqai ena gauna edaidai, sega wale ga vei ira na luveda, o ira na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, o ira era sa curu ena valeniveivesu, o ira tale ga era tiko ena valenibula ni mona, o ira era veitawasei vakavuvale. Sa kauta mai na dravuisiga ni noda bula ena gauna oqo. Ia eda sa vaka eda sa lako ena lekutu, eda sa vaka eda sa tiko ena loma ni veikau. Sa vakatovolei keda vakaca, sa veitemaki vakaukauwa sara, sa veivakayavalati na vu ni ca ena vanua oqo. Kevaka eda qai vakaberabera na Lotu Wesele, keda na tamata lotu edaidai, kevaka eda qai bera, eda sa na raica tiko ga, eda na raici ira na luveda, eda na raici ira na tamada, eda na raici ira na tinada, o ira na kawa bula, o ira na vugoda, o ira na makubuda. Ena leqa mai na nodra bula, ka da sa yaga meda sa tu vata, da yalo vata, da cakacaka vata ena gauna oqo, ena noda masulaka na vanua oqo, masulaka na noda bula ena noda vuvale. Me vaka ga meda lako ena nona kaukauwa na Kalou, me vaka ka lako kina o Jisu ena loma ni veikau, ena loma ni lekutu, meda lako ena nona kaukauwa. Na ka kece oqo eda na sega ni rawata ga ena noda kaukauwa. Sa tukuna vakamatata o Jisu, ia o ira oqo era na sega ni vakasevi tani wale, ia ena dau masu ga kei na dau lolo. Eda na qarava na noda itavi na Lotu Wesele. Se na tayabe mai Ba, era na tayabe mai Lautoka na veiwasewase mai Namoli, ka vaka kina vei ira mai Lautoka. Eratou tananamaki na wasewase o Nausori mera na tayabe ena loma ni tauni mai Nausori, mai Labasa, mai na wasewase o Macuata, kei na veivanua kece sara. Eratou veitalanoa kei na wasewase o Nadroga, o ratou na veitayabe ena nodratou gauna ni masumasu. Ena gauna eda sa duavata na loma ni Lotu Wesele, eda cakacaka vata, eda maroroya na veika e gadreva na Kalou, nona vosa vei keda. Ka kece oqo ena rawa ga ena dau masu kei na dau lolo ni da loveca. Eda vakadruka vakadua na cakacaka ni vu ni ca e yaco tiko ena vanua oqo ena gauna ni siga edaidai. E sega ni da lako vakavereverea oqo, eda sa lako tiko ena dua na ka e vakarautaka na Lotu Wesele. Kau raica na tikidua ena siga edaidai, ena mataka edaidai, niu mai masumasu ka volai na noda tikidua. Sa coqa tiko na noda vunilagi. Koto ena noda tikidua ni centenary edaidai. Sa coqa na noda vunilagi, na vanua eda lako kina, na ivavakoso Lotu Wesele ena gauna oqo. Eda sa lako meda vakayacora na loma ni Kalou. Ena kena yaco na matanitu ni Kalou ena noda bula. Yaco na matanitu ni Kalou ena noda vanua. Yaco na matanitu ni Kalou ena noda vuvale. Yaco na matanitu ni Kalou ena vanua oqo. Me vakayacori ena noda vunilagi na lotu Wesele, ka toka ena noda tikidua ni Centenary ena mataka edaidai. Me vakayacori ga na loma ni Kalou, me yaco na nona matanitu. Me vakayacori. Eda na sega ni vakayacora rawa oya kevaka e cakacaka tiko na vu ni ca me vakacacana na noda ilakolako ena gauna oqo. Sa lesoni vinaka eda goleva na siga edaidai. Sa vakamatatataka o Maciu na nona lolo siga 40, bogi 40, na Gone Turaga o Jisu. Sa kauti Jisu cake na Yalo Tabu ki veikau. Sa kauti koya. Era taroga ko i keda, e deu veikau li na tevoro meda lai temaki? Ia oqo sa kauti koya na Yalo Tabu. Sa kauti koya na Yalo Tabu ki veikau. Sa kauti koya na Yalo Tabu ki veikau me lai vakatovolei ka lai temaki. E dau vakaya beka na nona cakacaka na noda Kalou me kauti keda meda lai temaki, meda lai vakatovolei? Sa na via duidui vata kei na noda dau masu ena masu ni Turaga. Dau kaya vaqo na masu ni Turaga, ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Sa saumi tu ga vakavinaka na noda iVola Tabu. Sega ni dau kauti keda meda kila ni Kalou na Yalo Tabu. E sega ni dau veitemaki se dau veivakatovolei. Tukuna vakavinaka o Jemesa na kena wase e 1 tikina e 13. Ni sa dau veretaki e dua, me kakua ni kaya, sa dau veretaki au na Kalou. Ni sa sega ni dau veiveretaki rawa na Kalou ki na ka ca. Sa sega ni dau veiveretaki e dua na tamata. Sa sega ni dau veiveretaki na Kalou vakataki koya. Ia sa kauti koya, me cava me via tukuna vei keda? Sa via tukuna vei keda, ena noda sala, ena noda ilakolako oqo, ena noda bula, e vakavulici keda ni sega ni dau tu tani na Kalou. Sega ni dau tu tani na Kalou na Yalo Tabu. Me vakatakila ga ni sala nei Jisu, lako kina na Yalo Tabu, lai temaki, lai vakatovolei, sega vakadua ni dau tu tani na Kalou. Me via vakatakila vei keda ni sega ni dau tu tani na noda sala. Sala ni da temaki, sala ni da vakatovolei, sala ni da vakacacani, e sega ni tu tani. Sega ni tu tani na Yalo Tabu. Sega ni tu tani tale ga ko Jisu. Na veivakatovolei kei na veitemaki kece e vakayaco vei keda, sega ni dau tu tani o koya. E tu ga me vu ni noda kaukauwa. Me vaka ga a yaco vei Atama kei Ivi, e yaco tale ga vei Jisu na veitemaki ya. Me tukuna vei keda ni dau tu ga na Karisito ena gauna eda dau sotava kina na veivakatovolei kei na veitemaki. Ia meda valuta, meda valuta ga ena noda tudei ena kaukauwa ni Kalou. Via vakatavulici keda ga ko Jisu ena ilakolako ena sala oqo. Na sala eda lako kina ena veisiga, se sala vakavanua, se sala vakamatanitu, se sala vakavuvale, se noda sala yadudua. E vakatavulici keda ena sala ni noda ilakolako oqo, tu kina na veitemaki, tu kina na vakatovolei ni vu ni ca. Ia e sega vakadua ni tu tani na Kalou vei ira era vinakata me ra lako ena nona kaukauwa. O ira era na maroroya na kaukauwa ni Kalou. Ena loma ni sala oqo, meda maroroya ga na kaukauwa ni Kalou. Meda maroroya na savasava ni Kalou. Meda maroroya, kevaka eda na maroroya na nona kaukauwa, nona savasava, na nona vinaka, na nona talei, eda na sega vakadua ni madua. Eda na sega ni bale ni da vakatovolei me vakataki Jisu ena noda lesoni eda rogoca ena siga edaidai. Sega ni tu yawa ena veisiga kece ga ni da sotava o keda na veika oqo ena veisiga. Eda ca lako curuma sara tiko ga o keda ena gauna oqo e Viti. Sega ni vakayawa tale. Sa voleka sara ga vei keda na veitemaki ena veisiga. Eda vakila na viakana. Eda vakila na viagunu. Eda vakila na lasu. Eda vakila ni lari keda. Ni dau lari keda na meca. Eda dau kila na butobuto. E dau kila sara ga ko keda na veika e yaco na noda bula. Me vakataka ga ka yaco vei Jisu. Ia sa kalougata ko koya sa tudei ena kaukauwa ni Kalou, sa kalougata. O koya sa tudei ena kaukauwa ni Kalou. Sega ni qai votu mai na ca. E sega vakadua ni na qai votu. Meda nanuma, ena gauna ni veitemaki, meda dau kaciva na yaca i Jisu vakadomoilevu sara. Me vukei keda, me vaka e tukuni ena iVola Tabu na kena wase, ena Iperiu na kena wase e 2 tikina e 18. Gauna ni vatovolei, gauna eda temaki kina, gauna eda dalari kina, da cavuta vakadomoilevu na yaca i Jisu. Me vaka e tukuna o Iperiu, ni sa vosota na ka ca ko koya, ni sa dau veretaki, sa qai rawata kina me vukei ira era sa dau veretaki. Vukei ira ga ko ira era sa dau veretaki. Da nanumi Jope. O Jope e dua na turaga temaki, vakatovolei, vakacacani, vakarusai sara. Sa maroroya ko koya na kaukauwa ni nona vakabauta na Kalou. Sega ni bale vakadua. Sega vakadua ni bale. Maroroi. Vosa me ra vakacacana, me vosa vakacacataka na Kalou. Ia sa sega. Sa sega vakadua. Eda rogoca na Siga Tabu edaidai na nona vakatovolei na Turaga ena tolu na veivakatovolei lelevu. Vukica na vatu me ibuli madrai. Vukica na vatu me ibuli madrai. Sa gauna ni nona viakana. Sa lolo voli. Sa veiwekani kei na nona sa tukuna vua na tevoro, tukuna vua na Turaga me vukica na ibuli madrai, me vukica na veivatu ni vosota, ni vukica na vatu me ibuli madrai. Ia ena loma ni veivakatovolei oqo, sa maroroya voli ga na Turaga na veika me baleta na nona kaukauwa, ni sa kauti koya na Yalo Tabu ni Kalou. Au sa dau tukuna vakawasoma ena centenary, na lotu Wesele e lako voli ena nona kaukauwa na Yalo Tabu. Ena lako tiko ga kina na lotu Wesele. Tekivu mai ni Toga, kauta mai na Yalo Tabu, kunekune kina, tukuni ni era curumi na Yalo Tabu, lako mai Viti. Ena lako tiko ga na lotu Wesele ena kaukauwa, vakatovolei, temaki, vosa vakacacataki. Era vosavosa kina. E vuqa era biuta. Era biuta na lotu. Ia sa toso tiko ga na lotu Wesele. Sa toso tiko ga ena baleta ni lako voli ena kaukauwa ni nona kaukauwa voli na Yalo Tabu. Bucina na vakatitiqa. Ena Maciu na kena wase e 3 tikina e 22, sa tukuna tiko vua ni a lako vakayago mai vua na Yalo Tabu. Me vaka na ruve, sa rogo mai vua e dua na domo mai lomalagi: O iko na noqu gone ni toko, au sa dau vinakati iko vakalevu. Na lako voli ni Yalo Tabu, na nona tiko vata kei Jisu, kei na nona sa tukuna: Kevaka ko sa Luve ni Kalou, vakatovolei koya. Kevaka ko sa Luve ni Kalou, kaya mada me vuki na veivatu oqo me ibuli madrai. Kila vinaka o Setani ni ko Jisu na Luve ni Kalou. Kila tale ga ni sa via kana voli. Ia ena loma ni 40 na siga oqo, sa tu vei koya na kaukauwa. Lolo, masu, veiwekani voli vata kei na Turaga. Me vaka ga na 40 na siga, na kena vakatauca na Kalou na uca me luvuci kina na vuravura na gauna nei Noa. Laurai ga kina na kaukauwa ni Kalou, na nona lewa na Kalou na vuravura oqo. Rawa ni vakarusa, rawa ni vakacacana, rawa tale ga ni tea vou, rawa ni bulia vou. 40 na siga, 40 na bogi, tau tiko na uca. Se 40 na siga kei na bogi na nona vakani voli ko Ilaija. Vakani koya voli o ira na agilosi ni Kalou. Ena nona dro mai vei Jesepeli, sa dro mai vei koya, lako ena ulunivanua mai Orepi. Kana voli ko koya, 40 na siga, 40 na bogi. Vakani koya voli ga o ira na agilosi ni Kalou. Eda lako ena noda ulutaga ena siga edaidai, eda na lako sivita na meca, na veivakatovolei, ena nona kaukauwa ga na Kalou. Eda na lakova oya Ni da sa raica na kaukauwa ni Kalou ni maroroi keda na lewe ni lotu Wesele, na vavalenilotu Centenary, ena Siga Tabu edaidai. Vica na ka bibi e tokoi matada. E sega ni ka bibi sara na madrai. Sega ni ka bibi sara na madrai. Sega ni ka bibi sara na veika e gadreva na yagoda. Sa ka bibi ga. Sa ka bibi, ni rogoca vakavinaka. Sa ka bibi sara. Sa i koya me dua me rau veiwekani vata kei na Kalou. Sa rau veiwekani, solia nona bula vei Jisu. Buli koya cake me rau veiwekani, baleta e ka bibi. Sega ni ka bibi na madrai. Sega ni bula ena madrai duadua ga. Ia sa bula ga ena vosa ni Kalou. Sa ka bibi vei keda ena siga edaidai. E ka bibi, ka bibi na noda vakabauta na Kalou. Ka bibi na noda vakararavi. Ka bibi meda lako ena nona kaukauwa. Ka bibi na lotu. Ka bibi na noda maroroya na noda lako mai, meda mai tiko ena nona iserau. Gadrevi vakalevu me bibi na noda bula vakayalo na lewe ni lotu mai na noda vakabibitaka tale eso na ka. Vakabibitaka tale eso na ka, se mani sogo beka ni caka kakana se cava. E ka bibi cake, ka bibi na noda bula vakayalo. E via vosa kina vei keda edaidai. Ka bibi, ka bibi, e sega ni bula o keda ena madrai duadua ga. Sa via tukuna vei keda na dina ni ka bibi na nodra bula vakayalo na noda lewe ni lotu. Na kena ikarua, rika sobu. Rika sobu ena qai keveti iko o ira na agilosi. Kevaka ko sa luve ni Kalou, rika sobu, ena vakaroti ira na nona agilosi ko koya ena vukumu. Era na keveti iko ena ligadra, de dua na siga sa tavutu kina na yavamu ki na vatu. Cavuta ko Setani na vosa ni Kalou oqo ena loma sara ga ni valenisoro. A cavuta mai kina na veika e tukuni ena Same 91, tikina e 11 ki na 12. Guilecava me vakacavara na vosa ni Kalou. Me vakacavara vakavinaka sara na tevoro o Setani na nona veivakatovolei me vakaotia sara. Cavuta ga na tikina e 11 ki na 12 ni Same. Sega ni cavuta na tikina e 13. Na tikina e 13, sega ni cavuta o Setani, e tukuna vaqo: Na butuka na laioni kei na gata loa, na laioni kaukauwa kei na gata sa butuka sara. Kevaka e lutu mai, e lutu e dela ni gata, vaka kina na dela ni laioni. Koya e tukuna na Same. Kena ibalebale na tevoro e sega ni dau votia. Sega ni dau votia na veika e via kila o koya na vosa ni Kalou. E kila vavinaka. So na taro eda dau taroga, eda dau taroga, a cava meda lutu ka tau kina e dela ni vatu? So era dau tukuna ga vakavo na dina ni vosa ni Kalou. E tukuni ga vakavo na dina ni vosa ni Kalou edaidai. Ena itutu eda dau wasea. Vakasamataka e dua na neitou sota, dua na neitou sota vamatasiga, se dua na wasewase. Keitou a sota na dua na gauna, au sa qai keitou veiwasei ena dua na vosa ni Kalou. E talei vei au ni keitou veitalanoataka e dua na ka bibi e dau ka ni veivosaki ena gauna oqo, me baleta e dua na noda ulutaga levu ni noda vakasama. Era tukuna va, qai wasea e dua na marama: O yau sa yacova e dua na gauna, au sa papitaiso i kea, au sa papitaiso i kea, au sa vinakata meu papitaisotaki. Baleta na cava? Na noqu lako ena matanitu ni Kalou. Dua na tikina bibi veiwasei kina ko i keda. Se cava eda sa lako tiko ena noda gauna oqo, veiwasei tiko na gauna oqo. Se cava eda na tukuna vei ira noda lewe ni lotu era lomatarotaro, vagataka tiko na vu ni ca, eso na veika me baleta na kena nodra lomaleqa, yalo rere, taqaya, sega ni dau votia na nona vosa. Ia sa dua na ka bibi na nona gagadre. O ira na noda lewe ni lotu era vinakata me dau tukuni vei ira na ka dina. Se na kauti keda i lomalagi na noda papitaiso. Io, sa ulutaga levu na loma ni lotu Wesele. Sa ka levu. Sa lako tale ga na veimatalotu vaKarisito edaidai. Era sa tukuna na kena ivakavuvuli. Kevaka e a sega e dua vei keitou na lewe ni matasiga ena bogi ni siga oya, qai tukuna mai, o koya mada ga a lauvako tu na kauveilatai ena siga oya. E tukuna ga, ni qai nanumi au kevaka o ni sa lako ena nomuni matanitu. Sa qai tukuna vaqo o Jisu, edaidai ga daru na tiko vata mai Parataisi. E sega ni kauti koya i wai, sega ni lako, kauti koya ga vakasavasava. Ia nona vakasama e dua na turaga keitou veiwasei ena bogi ni siga oya. Tukuna, lako i Parataisi, lako ena nona matanitu ni Kalou. Koya wale ga sa maroroi na lomana, sa i koya na nona vakabauta na Kalou kei na nona kaukauwa. Sa i koya ga na nona kaukauwa, na vakabauti Jisu. Yaco ki na nona Parataisi. Ia sa nona inaki vinaka na tevoro ena gauna oqo, ena loma ni valenisoro, me kauti koya i valenisoro. Ena loma ni valenisoro e rawa ni tukuni vakavo vei keda na vosa ni Kalou. Nona cakacaka na tevoro. Ia sa ka bibi vei keda na dau wasea na iVola Tabu, meda tukuna vakaoti sara, meda tukuna vakavinaka, meda wasea vakavinaka, mera vakacegu na noda lewe ni lotu ena gauna oqo. Meda tukuna vakavinaka na vosa ni Kalou kei na kena dina ni vosa ni Kalou. Me vaka a vakatovolei kina ko Jisu, sa kauti koya ki na delana cecere, ena loma sara, ena dela ni vua, ena vanua ni valenisoro. Sa cavuta kina ko koya na vosa ni veitemaki oya. Rika sobu, ena qai keveti iko o ira na agilosi. Dau so na gauna meda toka makamalua, kua ni da dau yalo totolo. Nona toka malua ko Jisu. Sa gauna ni noda toka malua oqo na gauna ni Lede. Toka malua, veivutuni, masumasu, lolovaka noda bula, da maroroya. Kua ni da vakatotolo. Me vakataki Pita, nona vakatotolo ena were. Sa lako mai na veitemaki, taura o koya na iseleiwau qai ta e dua na daliga ni tamata. Daramaka, daramaka nomu iseleiwau ki na kena taga. Daramaka. Vosa kina na Turaga vua. Gauna vinaka ni noda vakanomodi. Gauna vinaka ni noda maroroya na vosa ni Kalou. Samaki kina. Meda valuta na veivakatovolei ena vosa bula ni Kalou. Ko Jisu e valuta na veivakatovolei nei Setani ena vosa ni Kalou. Kaya na Turaga, kakua ni o vakatovolei Jiova na nomu Kalou. Kakua ni o vakatovolei koya. Kakua ni o vakatovolea. A valuta ga na tevoro ena vosa ni Kalou. Sa gauna vinaka ni noda lako ena vosa ni Kalou. Na vosa eda kila deivaki ni sa i Jisu na vosa ni Kalou. Na maroroya me sa noda na ilakolako ni Lede oqo. Joni 15 tikina e 3. Dou sa qai samaki ena vosa kau a vosataka vei kemudou. Sa qai samaki ga eda maroroi ena nona vosa, na nona vosa na Kalou. Au sa tinia ena siga edaidai, mo cuva ka qaravi au. Tikina e 10 ki na 10, tikina e 8 ki na 10. Noda tikina koula ena siga edaidai. A sa kauti koya tale na tevoro ki na dua na ulunivanua cecere sara. Vakaraitaka vei koya na matanitu kece ga e vuravura, kei na kedra iukuuku. Sa kaya vua, ka kece ga oqori au na solia vei iko, kevaka ko sa cuva sobu ka vakarokoroko vei au. Noda tikina e 10, noda tikina koula ena siga edaidai. Lako tani Setani, ni sa volai, vakarokoroko vei Jiova na nomu Kalou, qaravi koya duadua ga. Sa cavuta na Kalou. Na vosa ga mai na iVola Tabu, ena Vakarua na kena wase e 6 tikina e 16. Sa tukuna vavinaka, lako tani, lako tani Setani. Vakarokoroko vei Jiova na nomu Kalou, qaravi koya duadua ga. O cei a solia vei koya na vuravura oqo me nona? Sega ni a solia vua na Kalou. A nei Jiova ko vuravura ena ka kece ga e sinai kina. Qai tu e dua na turaga lasulasu oqo, koya na meca oqo me qai via tukuna, au na solia vei iko na ka kece ga. A soli vei koya na gauna cava? Kakua vakadua ni da cuva vua na tamata lasulasu oqo. Kua vakadua ni da vakacuvara na noda bula. Ragone, ni kakua ni cuva ki na ka lasulasu e tu e vuravura oqo. Ka eda kania se da gunuva, ka lasulasu wale ga. Da nanuma ni na kauti keda vakayawa. Sega ni mai nona na vuravura. E nona na Kalou. E tukuni ga ni o vei koya, ni o koya na turaga ni vuravura oqo. He is the prince of this world. E a mekemeke ga me vakarairai vinakataki koya tu. Vakasulumi koya tu ga me rairai vinaka tu me galele kina na lomada kei na yaloda. Kauta tu ga mai na ka rogorogo vinaka taudua. Vakadaramaka tu ga mai ko koya me kauta na lomada kei na yaloda. Ni yalovinaka me da kakua ni cuva kina. Kakua ni da vakarorogo, baleta ni da sa vacuvaulu kina. Da qaravi koya, da lotu kina, eda sa cuva ka lotu kina dua na ka lasu. Sega mai nei Setani na vuravura oqo, e nona ga na Kalou. Eda kua vakadua ni tara cake na noda ilakolako, na noda bula vakayalo, kua ni tara na noda vuvale ena dua na ka e lasu. E vuqa na ka lasu sa yaco mai me tara cake na noda bula. Veika e dokai ka rairai vinaka, veika vovou kei na veika lagilagi. Ia sa ka lasu kece ga. E dina kina na ka e tukuna na Vosa Ibalebale. A ka lasu wale ga na sa weka. Sega ni yaga matavinaka. Ia na yalewa ga sa rerevaki Jiova, sa vakacaucautaki. Solia vei koya na vua ni ligana. E ka lasu wale ga ni dua na marama via ukutaki koya mai. Ka lasulasu wale ga. Ka lasulasu e dua na turaga kevaka e ukutaki koya. Kevaka sa qase mai me qai via vakabula tale na uluna, se sa sika mai, sa via vunitaka mai, me qai via vakacava tale e dua na, sega. Ka lasulasu wale ga sa weka. Ka lasulasu kece ga. Ka dina na cava? O koya ga e rerevaka na Kalou. Koya ga e qaravi koya. Koya ga e cuva vua. O koya ga e maroroya na nona kaukauwa na Kalou. E ya ga na ka dina. Baleta o koya na dina. O koya na sala, o koya na vu ni bula. Koya na dina ya na qai maroroi keda. Kauti keda vakabalavu. Kauti ira na luveda vakabalavu. Ni maroroya na dina oqo. Kemuni na luvei keimami, ni maroroya na dina. Me kauti kemuni vakabalavu ena bula oqo. Da qarauni keda, da temaki a vakatovolei me da qaravi tevoro. Da cuva da qarava na veika vakavuravura tale eso. Lako tani kina na lomada kei na yaloda. A kaya kina, meu tinia na siga edaidai. Sa solia ga mai vakalevu vei keda. Sa solia vei keda na ka kece ga e lasulasu. Sa sega ni ka mai vua na Kalou. Sa na rawa ni lako tani na lomada kei na yaloda ena noda vakayacora na loma ni Kalou, na veika e tatadrataka tu na noda lotu Wesele. Lako tani mai me da kakua ni vakayacora na lomana kei na nona matanitu. Tikina e 11, me cava kina na noda lesoni edaidai. Sa qai biuti koya na tevoro. Ya na icavacava ni noda ilakolako oqo. Me na biuti keda na tevoro, sa kila sa kaukauwa dina o koya oqo. Sa sega vakadua ni rawati koya na tevoro. Sa sega vakadua. Sa biuti koya na tevoro. Kauti koya vaka, kauta na veivatu me lai bulia na ibuli madrai. Kauta sara e ulunivanua. Kauta tale na vanua cecere. Ia sa sega. Kemuni na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, na noda sala ena veivanua kece ga. Se da sala ni vuli vei ira na luveda, sala vakacakacaka vei keda na turaga, na marama, se sala vakalotu, vakavanua, vakamatanitu eda dui kacivi kina. Na sala duidui kece oqo. E yaga me na qai dua na siga me qai tukuna vaqo na kena vosa. Sa qai biuti koya ga na tevoro. O keda eda sega ni nona na tevoro. O keda eda nona na Kalou. Na lewe ni vavakoso lotu, eda nona na Kalou. Sega ni mai noda na tevoro. Sa qai biuti koya na tevoro ka raica. Sa lako mai eso na agilosi ka qaravi koya. Marika wase 1 tikina e 13. Ia ko ira na agilosi era sa qaravi koya tiko. Vakalougatataka na nona vosa ena siga edaidai na Kalou. Dua na macawa vinaka vei keda. Vakasinaiti na nona kaukauwa, kaukauwa ni Yalo Tabu. Meda lako ena macawa oqo ena nona veivakarautaki vei keda, ena nona kaukauwa kei na kaukauwa ni noda samaki voli ena nona vosa na Kalou. Me sa noda iyau talei ena noda lakova na gauna yabaki vou vakalotu oqo ni Lede sa koto e matada. Sa cuva sobu na masu. Kemuni na Kalou, maroroya nomuni vosa ena siga edaidai. Sa sega ni kaukauwa vei keimami na vu ni ca. Ia keimami sa marau ni ko ni sa bula na Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu. Ni sa maroroya tu na nodra bula nomuni lewe ni lotu ena siga edaidai. Ni ceguva na Kalou na vavakoso lotu e Centenary, na lako ena dua na macawa vou oqo, e lako voli ena nomuni kaukauwa ni Yalo Tabu. Samaki voli neimami bula ena nomuni vosa. Me keimami rawata na kaukauwa, ia na kaukauwa mai vei kemuni. Ena nodra bula na luvei keimami, na cakacaka ena qaravi, cakacaka era so era sega ni mai lotu era cakacaka, so era tiko i vale, keimami sa masulaka na Kalou. Na ivavakoso lotu ni valenilotu oqo, me sa tu ga ena ligamuni matau sa dau dina, maroroi ira ena veisiga kei na veigauna kece ga. Keimami sa masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. 113 ni sere. Dou mai vakabauti Jisu, sa kacivi kemudou. Dou na kune vakacegu, dou na kune bula vou. Vinaka vakalevu na sere. Sa da qai kerea na italatala qase me tinia na noda lotu ena masu ni veivakalougatataki. Sa tu cake, da laga sere vua na noda Kalou. Sa kalougata ko koya sa vosota ni sa vakatovolei. Ia ni sa vakatovolei oti, ena rawata na isala ni bula ka yalataka na Turaga vei ira era lomani koya. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu na Kalou, na nomuni vosa sa qai neimami ena nomuni siga oqo. Ni vakadeitaki keimami me kakua ni lako siviti, me keimami rawa ni gumatua ka lako sivita na veivakatovolei. Vakadeitaki e lomai keimami ni sa ka uasivi duadua, ni sa tiko vata ga kei keimami na neimami Kalou. Ni qai vakalougatataka tiko na nomuni tamata, na matavuvale, ena itavi era vakaitavi kina ena vuku ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Vakalougatataka tale ga na ilesilesi vaqase levu. Keimami sa nuitaka na Kalou ena gauna bolebole e lako curuma tu na neimami vanua. Vakadeitaki tu na Kalou na nomuni veiliutaki ena nodra bula na nomuni tamata. Keimami sa qai kerea vata na nomuni loloma levu na Tamai keimami. Loloma i Jisu na neimami iVakabula, na veivakataudeitaki ni Yalomuni na Yalo Tabu, sa neimami ena siga oqo me kakua sara ga ni mudu.